háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 24 tarík, 7 mac, 2026. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muúntu házir kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hóbor hoiyúm de, Filipainor mazé yó añára Ruáingar mutallek, Ruáingaré ripatriyecon gorár mutallek Bangladecór gorment loiyóre Filipainor mazé zennúa boithók goijjé, miting goijjé, añára Ruáingar mutallek hotá hoiyé, yiánor mutallek kessú onorár muúntu hóbor hoiyúm. Tóile añárar uggúa lidar Bangladecór muhájir kemor zennúa Mastor Sóidulla saáb, Moloi Sóidulla saáb hoilé faror, Mastor Sóidulla saáb hoilé faror. Yó uggúa kessú koumor muúntu hotá tuli dóijje. E hotáguno onoráre fúnaiyum. Ar Bangladecór kemor mazé soledde hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde furá Ruáinga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé ekkán hóbor loiyóre cúru gorí, zennán Filipainor mazé Manila hoi town asé, yiánor mazé giyói de 22 taríkor din uggúa boithókor mazé Bangladecór gorment loi só uggúa boithókor mazé Ruáingaré ripatriyecon gorár babute hotá tará soillé hén hoiyóre leikké. Aró tará hoódde Julair 22 taríkor din zennúa Ruáinga refuzi Bangladecór mazé táke de iínoré Bormár mazé wabesi gorár babute añára ham goríyum, yián de asé Ruáinga zatiye furafuri hók loi tarár insán hísabe zeddúr rait asé iín loiyóre zaigói fare de endilla súrot loiyóre añára ham goijjúm. Toi aró hétara beci lamba gorí leikké, ók aññí lamba ruzu nozair, yiánor hóbor yián loiyóre onorár muúntu aññí kessú hotá hoiyúm de. Añára Ruáingaré wabesi gorár babute Filipain asé, héndilla Malaysia asé, aró Caina asé, boóut dec ókkole miliyóre Ruáingaré ripatriyecon gorár babute tará ham gorér. Kintu añáráre wabesi goríbou de Arkanor mazé, hárator mazé yián aijjó kullum halla sabut nóoiyo. Tarár kessú ham mozin, hotá mozin sailé añára fai de Ruáingaré wabesi goríbou de Bormár hókumot loiyóre mili, zendilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol loiyóre tará ham ókkol gorédde. Bangladecór zennín 11wá organization baindé Ruáingaré wabesi gorár mutallek. Iín loi añára hálote sailé Ruáingaré wabesi goríbou de Bormár hókumotor atót. Tóile zennín tarár has karbar asé bútorgúa iín sailé dekídde añára Ruáingaré wabesi goríbou de Mog bagir átot. Tóile zennúa e Filipainor torfottún e hóbor ókkol kessú neeli aiccé, iín mutallek sailé yó óde óde añára Ruáingaré Bormár hókumotor atór mazé gosái dibou de. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, añára Ruáinga Arkanor mazé zaiyum bóli híyan, zagói foribóu bóli híyan, fottí ekzon fottí fottí zani. Mogor añára pablike Allar hañsé dua gorír, zeddúr modot gorá foré héddúr modot ó gorír, kintu añárar zennín lidar asé, añárar zennín ekzone matilé házar zone fúnibou de endilla manúic asé, etará nizam mari saái táikke endilla thaimor mazé oddón. Aziya añárar endilla thaimor mazé fottí uggúa lidar, fottí uggúa ektivist koumolla bába sinta gorédde etaráttun duniyar hañsé abas tulá foittóu. Añára hon torikale dilé añára Arkanor mazé añára zaiyum de. Hou, aziya guñça ek háfta farái giyé goi. Ruáingalla Bangladecór gormente hokkán dec miliyóre añára Ruáingaré wabesi gorár babote ham gorér hén hoódde. Iín añárar lidar ókkole, ektivist ókkole nofúner de néki? Fúner, kintu dairek hanor mazé cíca hóra diya fangori nizam mari táikke. Aijjó honó uggúa lidare añára Ruáingaré ripatriyecon gorár babote añára hon torika dilé zaiyum de, hará dóile zaiyum de, añáráre ki gorá foribóu de, e hotá yián aijjó honó lidar ókkole tuli nodóre. Yián hoódde sobse añárar afsúsor hotá. Aziya añára social mediar mazé añára matir ar pablik kessú héndilla Bangladecór kemottu matir, aró oinno oinno zagattú matir. Añára pablike matar zoriya añárar zennán sóiyi rait, sóiyi zaga asé, zaga hían mutabek hían borabor zai no faijjum. Tóile añárattún lidar ókkol, ektivist ókkol zennín etodin foijjonto 2012ttú lóti 2026 foijjonto añárar koum besi koum dahá dahá háiye, etarattu thaim ibár mazé abas diya foribó. Toi baade añára buzí faijjum de abas diya hoóde hondilla eddúr be hoó foredde. Añára Ruáingga zatiye endilla endilla óile añára Arkanot zaiyum de. Yáni añárar hók endilla gorí diya foribó. Añára yáni noóile Bormar hókumotor átor mazé zaiyum. Añárare Bormar mazé zetuwá 135 zat asé, 136 zat asé de híin zetarár fúañti, hítarar fúañti, hítarar dór gorí rakíle zaiyum. Endilla kessú añárattú cotto loiyóre añárattú hotá hoibar beci thaim foóñiccé goi. Kintu añára aijjó honíkkaye abas no ukúlai. Uggúa yíantu lidar zennor nam dóijji onoráre, Daktor Sodulla sáb, Mastor Sodulla sáb, Moulovi Sodulla sáb. Ede asé, yó uggúa yó diyán, tinnán, sairgán lóti BDB lamaiyé. Inor mazé aijjó honódin kúlasa añára endilla sistem loi Arkanot zaiyum de hotá yían no hoó. Kiyólla? Zetúnor mazé ze buli zodde, hé buli sáti dóra fore zuñiddo, hén hoiyé de no fúno. Hoiyé añárar Sodulla sábe hoiyé de uddúr. Ói añárattún gan goi ókkol, endilla moloi ókkol, fottí ekzone tuáñra hotá hoibar somot, gan gaibar somot, waz sára dibar somot, tuáñra waz boyan ún goró. Koumottún decót zaibolla arzu tamanna fode ó, arzu, gaa lou gorom ó de héndilla hotá tará hoó héen hoiyé diya. Yián mani muthé larái gorón. Zetúnor mazé zodde, etúnor mazé zuñid dóra fore. Añárar zetún mazé duniyair torfóttun kessú dec miliyóre añárar wabesi gorár babote hotá hoór, añárattú yala hé buli kessú zaa foribó. Beggúne hátiyar dóri táile ham noóibo. Ya hé buli tuáñra rasta dahái do. Añára hon torika loi dile añárar decót añára zaiyum de. Añárar hók añára hondilla goille añára sóiyi faiyum de. Añárar rait añára saáidde ki, yián duniyar muúntun fúañti fúañti tuáñra tuli dóro. Hás gorí lidar ókkolore hoóidde, ze tará etodin foijjonto koumoré dóngcor rastar mazé théli dila, ya dóngcor rastar mazé théli ar di nofaror, nofaror hísabe ya óile koumor dilot gólibolla eddúr ham goró, ze hamor zoriya añára sóiyi rait fai zaiyum boi. Ze maincé, o maincé abas tulo, ze maincé ekzone matile lak lak miliyon miliyon maincé, duniyar maincé fúne. Acá gorí onorá hotá yián buzí faijjó, hás gorí añára Ruáingga zati incálla añára decór mazé añára zagi faijjum. Ze honó torika loi añáráre ferot dibo, bout dece bidece héndilla tará ham ókkol gorér, fura Ruáingga zati dua goríba. Acá gorí onoráre hotá yián keliyar buzái faijjí. Tóile aiyí agottún aziya bídibi bec lamba noó fán, onoráre añárar Mastor Sodulla sáb, Moulana Sodulla sábe ki hoiyé dé ekkán gorí fúni felai. Fottí zone fúniyum, aññí fúniyum, fúni baade kessú hotáre aññí hoiyúm, tulí dóijjum, age onorá añárar Sodulla sábor hotágan fúni felo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Rohingya koumore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aziyar topic óibo de añára Rohingyar mosola ziyán asé yián loi. Ar Nau Naing loiyére ki taallukot asé, ar ASEAN country loiyére ki taallukot asé, añárattú honnór mazé engage gorón nan beca beci zoruri. Yián topic yián loi kessú hotá hoiyum buli añí acá gorír. Te foila cúrur mazé hoiyum de añára zeéñtte 2017 salor mazé Bormar zulumottún basibálla buli hoi Bangladecor kemor mazé sahara loilam. E thaimor mazé Nau Naing ókkolor support beca beci accíl. Onorá deikkó, az bout bout dec ókkole genocide hoi elan goijjé de eno asé. E thaimor mazé añárálla buliyóre ziyán support accíl, yián óilde humanitarian crisis hísabe dekíyóre duniyaiye añáráre support goijjíl. E thaimor mazé añáráre yó kessú kessú support goijjíl Rohingya ókkolore, ASEAN country ókkole. Beggúne saáilde yián ekkán humanitarian crisis hísabe, insaniyotor uzu saiyóre añáráre Rohingya koumor mosolar mazé tará interest di sai. Ehón zettór mazé political ziyán period asé Rohingya koumor, yián beci lamba zettór mazé ói zargói, asté dóriyóre jinis ín homi zargói. Kiyólla homedde hoilé, añára ziín Rohingya ókkol así, ze ziyót así, ómmade añára fottí zone activist hísabe ham goríbolla sai, political actor hísabe añára ham goríbolla no sai. Fúañti fúañti Rohingyar issue ziyán asé, yiánoré añára humanitarian crisis hísabe dekí, political crisis hísabe añára no dekí. Te political crisis hísabe no dekí de tolla, humanitarian crisis hísabe dekí de tolla, activist hísabe ham goijjí de tolla, political actor hísabe ham no gorí de tolla bóliyóre Rohingyar ziyán support no naingottú faitó jinis yián homi zonor zoriya onorá dekór fán ókkol homi zargói. Ar añárar opposition actor zetará asé, ítara kibáfe political actor boniyóre zaga ba zagar mazé zai zai lobby gorí gorí, zaga ba zagar mazé zai zai interest diyóre political trust build goríbolla tará hondilla gorí ham gorér onorá beggúne dekór. Te añára kiyá no farir? Añárattún to beca beci ar no naingor support ókkol accíl. Ín asté asté zargói kiyá? Kiyán hoilé añárattún ham gorár mazé komzuri aigiyói kiyá, political period beci lamba óiye de tolla. Te political period lamba óile manúicottún mayusi ai zagói, obiccaci ai zagói, kessú gorí no faijjum folla, en hodin jinis neeli aiyé. Ín óilde hono honikkar gollot de no, ín óilde human nature. Human nature hísabe neeli aiyé de. Te aiccé de yiánor mazé, ehón Amerikar dhoilla zagar mazé añárar ziyán influence accíl, ze dece niki genocide buli elan goijjíl, dec yiánor mazé añárar Rohingyar crisis or sombonde movement goróiya, ham goróiya, náiyor dhoilla ói giyói. Kiyólla añára beggúne activism ar ki hoó de humanitarian crisis hísabe dekí de tolla añáráre kessú modot de de humanitarian crisis loiyóre. Lekin añárar mosola hól goríbolla bóliyóre zebáfe Arkan Army ye eçe lobby ókkol gorér, Arkan Army ye zeilla gorí engage ókkol gorér, trust build gorér, political power ziyán asé yián tará faibolla bóli zebáfe ham gorér, añára ettú ín héyal diyar nái fán ói giyé goi. Te añára zetodin foijjonto political actor hísabe muúmikká zaiyóre, fottíggua relevant actor loiyóre añára cooperate gorí no fari, engage gorí no fari, añárar mosolar mazé añárattún zeddúr support lager eddúr faa asan no óibo. Ehón hoitó sailé 2017 salor baade zaiyóre añárar opposition actor ókkole ze bahor mazé, ze zagar mazé añárar influence ókkol accíl, ze zagar mazé añárar power ókkol accíl, zaga ínor mazé tará tuwai tuwai engage gorí gorí añárar Rohingya koumor political power ziyán asé, international support ziyán asé, yiánoré homaibólla tará step ókkol loi félaiye. Te añára no loir. Te dusra nombor, ASEAN country, ASEAN country r mazé Rohingya koumoré bála goríyoré support gorétto de, añár buzá mutabek óilde Malaysia. Ar Malaysia r mazé ódde añárar opposition ókkol góliyoré, Arkan Army góliyoré, tará lobby ókkol góliyoré, manúic ókkoloré government level or mazé kessú gorí faruk no faruk cesta gorónor baade, ehón public opinion or mazé zaiyóre Rohingyar laiyóre hate speech ókkol golai donor fisóttu yó tará asé. Kiyá? Tará political trust ziyán asé, yián build goríbolla bóli nizor opposition zibá asé, ibáre zer gorá foré. Te ibáre zer gorédde tolla, tarár movement beci ódde tolla, ASEAN country r mazé añárattún beca beci ham gorá foittó de ér bútore. Beca beci fuañijja ókkol lagitó de ér bútore, añárar honó movement Rohingya koumor ASEAN country r mazé asé bóli yián hoó no zaibo. Beci hom. Te en óile e zagar mazé uddá tará political engagement baráiyoré, trust build gorí, tará power ókkol loibolla, political support ókkol loibolla bóliyoré tará zebáfe ham gorér, añára no gorír. Etolla añárattún ziyán ASEAN country r mazé, Chetong Asia r mazé ziyán Rohingya koumottú lagitó de support asé, yián Western country ttún aró, Western country r mazé yián no naingottún aró, lonottún aró bec support zaga inottú añárattú lowa foribó. Te lowa foredde ér bútore añárar movement homonor zoriya, añárar sóiyi rastar mazé zaiyóre ham gorá weak ónor zoriya, añárar ehón mosola beci dure zargói. Etolla añí aros goijjúm e thaimor mazé, ze ziyót asó yían mazé onorá political actor boniyoré Western country r mazé, Europe or mazé, Australia r mazé, ze zeçé asó yían mazé political actor boniyoré onorá engage gorí political trust build goró. Rohingya koumor mosala hól gora foredde tolla. ASEAN country mazé yó ze zentú fare entú trust build goró. Te gorí baade añára tor mazé fuañijja ókkol zuraiyum, ze modot ókkol añára age Western ottu, Europe ottu failam, political support ókkol failam, sísin homi zargói kiyá, añárar engagement homi giyói de tolla. Añárar engagement ore barai. Añára engagement barai. Añára ehón nizor koumor fisali fora de inore di félai ela. Zen ze añáttu hotá gán aros goittó mone hoór, añárar bútore aijjó báiyain ókkol asé, zetará niki han tanile matá aiyé báiyain, yián ekká kiyal raikkó. Han tanile matá aiyé. Añára zudi uggwá Rohingya báiyoré zudi hóraf banaibálla, duniyar muntu kalar banaibálla, goríbálla cesta gorí dóti gile, íba yó Rohingya. Te han tanile matá aibó de tolla, one añí zudi se ar zonoré Rohingya koum, ar uggwá Rohingya koumoré zudi kalar goríbálla cesta gorí dóile, ettór mazé nize yó fúañti kalar ói zaiyum boi. Yián ekká gorí añáráttu kéyal raká foribó. Fúañti fúañti fottí ek zagar mazé political actor boni engage goríyore, political trust build goró, fuañijja ókkol bano. Incállah bóla ze añárar mosala kessú no kessú óit fare, zettór mazé añára ziyót así zaga yiánor mazé Bangladesh government e húbi seriously Rohingyar mosala yián hól goríbálla bóli onora step loiyé de dekón. E time or mazé tará zebáfe interest goríyore hól goríbálla, añárar mosalare hól goríbálla sar, añárattún fúañti fúañti taráre support di fara foribó. Support faitté Rohingyar mosala yiánor interest de dendilla, Rohingyar mosalare hól goríbálla, mumikká loi zaibálla fuañijja bec bana foribó. Fuañijja bec banaite banan añárar mosala. Añárattún political engage gora foribó. Political engage gorí baade manúicoré añárar fuañijja banai ze hono ze zagar mazé añárattún mosala hól goríbálla modot lage, modot yián fottí zonottú loi faribán. Etolla acá goríyum, onora abar ekká goríyore cetona zeilla 2017 sal, 16 sal, 18 salor mazé añára ceton óilam, éilla ze ziyót asé, ór mazé ceton ói, government ókkol loi, boro boro agency ókkol loi engage goró, Rohingyar suffering ore buzó, fúañti fúañti taráttu political support loibálla bóli trust build goró. Añáttu e hotá gán aziya kindly aros goittó mone hoór, acá gorí onora meherbani gorí e ciccán loi mumikká zaiban, zehetu Bangladesh government e ziyán step loiyé, yiánor mazé añára fúañti fuañinna power loiyóre, balance of power loiyóre añára taráre modot gorí fari, añárar mosala hól óibálla bóli. Acá goríyum, hono gollot solot óile maf goríba, ar mumikká, incállah ul aziz, Rohingya koumor mosala hól ó foijjonto Allar uore borosa gorí ham gorát táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onora fura Rohingya zatire añí aros goríyum de, añí uggwá onorar bái, añár e hotágun, añár e abaccín, onora añí ya mumikká hoiyúm de hotágin, onora Molana Soidullah sáfor han foijjonto foóñsai diba. Añí foóila cúrur mazé hoiyúm de, Molana Soidullah sáf, tuñí hoiyó de hotá iín guñça fúniyóre yíanor ekkada maáni óilde, góror círir tolottú lame de híyan mazé uggwá manúic kualoré orimikká di neçi táikke, ze góttu neille te kual tái úñri úñri laimmé, híte zaré úñri laimmé te hoódde, moré kual tái lati maijjé. No, hotá yián buzá foribó de, añáre kual tái lati maijjé de no, añár círir tole kualoré orimikká di neçi táikke de tálla, añáre kual tái lati maijjé de, kual tái úñijje de, yián buzá foribó. Foóila cúrur paáthor mazé añí Soidullah sáfore hotágan buzáibolla saáidde, tuáñra ki hoçé gila? Moge polotik gorér, polotik goitté goitté duniyai ASEAN dec guñça hái baade Malaysiar mazé aiyóre tará miting gorí hotábattára hoói farer. Hétara uggwá Mog zati ói baade yián musolman decór mazé aái gorí faijje kiyá, tuáñra hoçé gila, tuáñra kual lagai diyó de olla, kual tái úñri faijje de. Yián foóila paáthor hotá. Tóile hotá uán sóiyi, ze Rohingya Malaysiar mazé así de añára gona zodiké tará 1,27,000 hoileyó, añárar gona motabek Malaysiar mazé 5 lak así Rohingya, 5 lakor uore. Mog asé de 1 lak furaiya nái, be 40-50 házar, 60 házar, eddúr asé de Mog. Moge kiyólla Rohingya pablikor uddúa mari farer, ere Rohingyar uore kiyólla ettottor elzam ókkol Moge di farer, tuáñrar lidaror zoriya. Tuáñra koumor kual tái tuáñra lati marer, tuáñrar kual tái Moge lati marer de. Buzí farar, guccá óibolla hoóidde no saiyó. Hotá mesal diyóre, Ruáingga hotár mazé mesal di hotá buzáile moza beci, hítalla mesal di buzáidde. Toi arekká de hotá, tuáñra zeilla hotár hotár matá matá Arkan Army buli hoó, Arkan Armyr maáni gán tuáñra social mediar mazé koumor muúntu zanai diyó. Arkan Armyr maáni ki? Tuáñra Arkan Army kiyólla dhakó de? Tuáñra no ki banaiyó de taráre Arkan Army? Aññí bazi ól, ó Ruáingga lidar ókkol, honókiyór hálaf noó. Dahá didde háli honíkka sossora zailói, dahá didde yián endilla gorí gorá foré de hénkoi. Tuáñra Mog bagiré, tuáñra Ruáingga lidar hoón noní? Óine? Tuáñra zodi ki Ruáingga lidar óiyo de óile, tuáñra Arkan Army hondilla gorí estemal goró de Mog bagiré? Yián ekkán añáre buzái diyo sai. Añáre no, fura koumoré buzái diyo. Tuáñra Arkan Army kiyólla hoó de ítararé? Yá ekkán part. Acá goijjúm de muúmikká thaimor mazé tuáñra Arkan Army estemal nogoríba. Añárar muk landa funda gorí félaiyum. Tuáñra Arkan Army tuáñra banaiyó de Mogoré. Arkanor girós tuáñra banódde Mogoré. Kiyólla tuáñra Arkan Army hoódde, híin keén Arkan Army óiye de? Hondilla Arkan Army óiye de Mog bagi no ni? Híin terrorist Mog bagi, híin furikká Mog. Tuáñra hítararé Arkan Army estemal nogoríba social mediar mazé, tuáñra góre góre dhakó goi. Bou, fuain, baf, ma, family mili tuáñra Mog bagiré Arkan Army hoi dhakíba, social mediar mazé aiyóre no. Acá gorí de hotá yiánoré yó buijjó. Arekká de asé só. Yá ki hoiyó? Arkan Armyr juab faiyó. Ar Moge, Mog Malaysiar mazé uddú aiyóre Ruáingar uore dhoilla dhoilla noiya elzam lagaiyóre duk der hoódde yiáno faiyó. Arekkán asé ki? Zennúa politikor part asé Mog bagir. Hétara ki guli hañdót loi loiyóre Malaysiar mazé aiyér, Cinar mazé zar, héndilla oinno oinno Asian decór mazé zaiyóre guli hañdót loi loiyóre honó politik gorédde né? No. Hétara tuáñra Arkan Army hoóde Malaysia zaiyóre politik gorér híyan kiyólla hoiyó de, tuáñra siyasi gorér, tuáñra lidar hoón no ni? Zetará átiyar dóijje hétara Arkanor bútottún baár kúla hañóddo no mare, Mog bagi zinín asé hétara. Tóile politik gorí uggúa part, hétarar andare politik gorédde. Hó, tuáñra ki hoçé tóile? Tuáñra átiyar dóijje dhái honnúa? Ó bazi ó lidar ókkol, tuáñrare ki hoi buzáitam? Beci deri ór. Hotá iín buzáidde. Beci deri ór hotá iínoré onoráre buzáidde. Uggúa lidari activist goitté background mazé hámaka hátiyar dóijja manúic táka foré. Yá Mog bagiye politik gorédde part baár kúle kiyólla diba zida hoó né? Tará Arkanor bútore mojjidor sáte ham gorér, tará politikor part ziín asé híin baár decór mazé ham gorér. Étalla tará kamiyab ódde. Añára tuáñrare híin cíañ dilam de. Añára yó tuáñrar hotá hín cíañ dilam de, ó Ruáingga zimmadari goródde lidar activist ókkol, tuáñra hátiyar dóijja tonzim uggúa tuáñrar fiddá hottú lo, baade tuáñra politikor part loi baáre baáre duñra duniyare buzó, dómki do, añárare hók nodile añára mariyum. Hoçé giyó tuáñra, hoçé giyíla de? Yá hoódde tuáñra Mog bagiye politik gorér no, Mog bagi keénlla politik goríbo? Mog bagiye zibonot politik gorí no fare. Mog bagir part ottú zennín politikor part asé, etará gorédde. Aziya social mediar mazé hé duror mazé aái hoóde Moge politik goitté goitté hoóde Asian dec hái felér, Asian dece hoóde, Malaysiar mazé zenín pablik asé, iínoré hoóde, Malaysiar pablikore noiya dilor mazé fusfusa gola diyóre, héndilla añára Ruáingga pablikore hoóde dhoilla dhoilla hosor ókkol gola dir. Iín no. Hé tuáñra zore duk faidde. Añára fúde Malaysiat buli no, ze honókkan decor mazé zedún añár Ruáingga zati asé duk faidde, tuáñrar dol kessú lidar partor zoriya. Úciyar, añára tó tuáñrar hotár gollotoré dahá diya no foribán, ziyán hoibá, bidhibi goríbar agottún kulahál báfi felaibá, ar no tákile ekkán zagar mazé lekí baade hoibá, zeéne ki koume tuáñrar gollotoré dahá diya no fore koumottún. Mog bagiré Arkan Army no rakíba, uán mone rakíba, Mog bagiye politik gorédde no, Mog bagir torfóttu oinno zone politik gorédde, Muúmikká zodi ke tuáñrattú gorá foré hoilé, hátiyar doijja tonzim Arkanor bútore asé, tuáñra baáre polotik goró, sórasóri bafe. Zendilla Mog bagiyér zenne polotik part asé, hétara Malaysiar mazé zenne miting goijjé, ibár mazé dhoóñr dhoóñr gorí bouthare, Mog bagir bouthare sábai di, dhoóñr dhoóñr gorí Mog bagir logóre diri, endilla sisteme tará boiyóre hotá tará hoiyé dé. Añárattú yó Arkan Rohingya Salvation Army zenne asé, ibár fothure dhoóñr dhoóñr gorí di, ibár bouthare dhoóñr dhoóñr gorí di, ibár logóre bodda bodda gorí sábai, añárattú héndilla ekkán zagar mazé boithók gorí zedin miting gorí faribá, edin hoiyúm dé, tuáñra yó beçain. Córom nola? Tuáñra de eén hoór, hóde añárattú hóde Mog bagittúre dhoóñr dhoóñr political ói ókkol asé, kintu hóde añára hóñçi giyói, añára nofarí, añára nofarír. Kiyá no óikke faro? Tuáñrar bafmaye tuáñrare cúndor gorí elóm foraiyé dé noó néki? Tuáñrar moulovi cúndor gorí boinno dé noó néki? Tuáñrar mastor cúndor gorí boinno dé noó néki? Gús diyé dé honó boinno dé noó. Kiyá tuáñrar elóm hoçé giyói? Tuáñrar siyasi hoçé giyói? Tuáñrar demak hoçé giyói? Ar zonor nang dódde bóra gorí Mog bagire Arkan Army dhakiri baba dhaki felodde, iín nogoijjó bazi ól, koumor muúntu ai, iín nogoijjó, nize cóñço óile cóñço gorí táko, zodi ke nizottú duniyar hañsé niyala foredde óile bagót cíngor dóil gorí niyalo. Acá gorí de eddúror mazé buzí faijjó, hás gorí tuáñrar background hátiyar doijja tonzim táka foribó, na ARSA, na areggúa tonzim. Añárattún sóir óre koumolla ham gorí gorí Arkanor aza-azi luwa forer hén hoilé añárar Arkan Rohingya Salvation Army añárar fidhá hottún tíya foribó. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile video lamba ói zargói, baade yó kessú hotá onoráre Bangladecór kemp zennán Bácon Sór asé Nuahálir elakar mazé, yiánor mutalek ekkán zoruri hóbor onoráre fua foredde. Yiánor mazé ze tará mazí ókkol asé, etará raza hálote dahá zadde. Zendilla gorí Ruáingga pablik zinnín Bácon Sóror dhiyar mazé asé, iínoré zulúm gorér mazí ókkolé, héndilla héçiyar hókumot loi miliyóre. Héçe zinnín hókumot goríbolla Bangladecór torfóttu manúic diyé, etará cóño héndilla mazí ókkol miliyóre bicí zulum gorá cúru gorí diyé, pablikóre racón ódde noder, racón ódde hái feler. Héndilla 7 thiyar racón aiyédde héntun 5 thiyar racón ódde node, mazí ókkole hái feler. 1 thiya mazí háile ar 1 thiya tará focáconore hábar. Iín óilde kemor zulum. Baade yó hálle hone 1 bosór, 10 bosór age ducmoni accíl, Bácon Sóror dhiyar mazé aiyóre ducmoni hásil gorér. Añárar hodún maiyafuaindóre óddon zendilla gorí zulum gorér, allarer, marer, zulum gorér, zena gorér, rep gorér. Iín ó añára kemor hálotoré, e lidar ókkol, ó Ruáingga pablik ókkol, tuáñra e kemot asó de hétara Bácon Sór dhiyar uzu yó kiyal goró. Bácon Sór dhiyar uzu yó kiyal goró. Tuáñra nofaillé Bácon Sór dhiyaré zodi ke Bangladecór hókumotoré hoó, Bácon Sór dhiyaré zodi ke tuáñra hefazot rakí nofaró de óile, Bácon Sór dhiyar mazé ziín 20, 40 házar, 30 házar, 20, 25 házar asé de bálla manúic, iín beggúnoré tuáñra abar kemor mazé liyaiyo. Tará, tuáñra háile tará háibo, tuáñra no háile tará no háibo. Bácon Sóror dhiyar mazé manúic ókkol diyóre tuáñra zulumor rastar mazé bácai no raikkó, yián hoitó mone hoór. Tóile hás gorí Bácon Sóror dhiyar hóbor battiri añára lidar ttu cúru gorí fottí ekzon Ruáinggaye hóbor battiri rakíba. Eçé zinnín asé síra zaga faiyé, 20, 25 házar manúic iín loiyóre tará hókumot gorá cúru goijjé, zulum gorá cúru goijjé. Acá gorí de onorá eddúror mazé aziyar video re buzí faijjó. Aziyar video añí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video re hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.